Сыктывкарса олысьяс бара на элясьӧны автобусъяслӧн сувтланінъяс вылӧ. Казьтыштам, гижӧдъясын сорсьӧмъяс йылысь ми висьтавлім нин кольӧм вося гожӧмӧ. Ӧні найӧ оз пантасьлыны, но гижӧдсӧ оз быдлаын артмы лыддьыны. Кыв сета Анастасия Тюрниналы. И со колана уджтас бара позьӧ шуны помавтӧмӧн. Ӧд сідз шусяна историческӧй установкаясын расписаниелы местаыс абу. И та вӧсна йӧзӧс новлӧдлысьлы колӧ няйтсьӧдны найӧс. А, вот это историческая? Да. А, ну, конечно, нет. Посмотрите, как стало всё. Ещё разукрасили среди двора. Так бы хотя бы прочитали, даже для детей интересно будет, прочитали что-нибудь, да? Информацию какую-то, хотя бы о городе, знать информацию детям. Как-то более гармонично это нужно было составить, чтобы одно другому не мешало и гармонично сосуществовало. Ӧні гижӧдас ӧшалӧ Коми автотранслӧн расписание. Ас вылӧ уджалысьяслӧн график меститчӧ пельӧсын. Ӧти новлӧдлысь миянкӧд юксис, мый та кузя шыӧдчывліс нин мэрияӧ. Но воча кыв эз ло. Та кадӧ карса олысьяс норасьӧны корсьны расписание зэв сьӧкыд. Все эти расписания должны быть в одной стороне. Друг за дружкой поставлены, а рекламу, конечно, надо оставить. Юрган бокӧ эз кольччы, тшӧтш ыстіс администрацияӧ корӧм. Воча кыв абу на. Та кадӧ установкаясын кабала расписание ӧшалӧмлӧн бур примеръяс республикаын эмӧсь, шуам, Ухтаын. Сэні некымын во нин эмӧсь мывкыд установкаяс. Электроннӧй пӧвйын быд автобуслӧн ветлан кад, и карса олысьяс тӧдӧны, кымын минута мысти воас транспорт. И сӧстӧм, и бур.